Abang Daniel. Bang Daniel. Om Niang. Om Niang. Ah, caliak lah, yayang ayah. Caliak yayang ayah, memang sabanta tu. Nah, apa ni? Hey! Oh, kenapa kau kata mungkin dari dunia, dunia ke dalam, ya, kita duduk. Tak bisa doh, ya. Tak bisa doh, ya. Salamo ko den mamupuak ayah ka panen, tak bisa doh, ya. Salamo ko mamupuak ka ayah ka panen, tak bisa. Tak bisa. Coklat ladiang tu mati tu. Mati tu. Jadi, dunia, kita tiga-tiga di dua, jadi kan sama kadang-kadang gitu, dunia. Coba, Be, sama kadang gitu, dunia. Kepasan dari Bang Daniel Dauniah. Nan satau Bang Daniel Dauniah mamupuak nan rajin nan kacang, kalau soal mamatiak buah, ya, ya. Oh. Kalau iko ko. Oh, kalau ko. Dak ado, Dauniah, Dauniah ka mamatiak buah. Kalau paling dulu siang, Dauniah malah bisa. Kalau iko, tetap Dauniah nan ka mamatiak buah, mamupuak, manyirami.